Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Matindi makazi aka Lero ndi Lolemba pa 19 February chaka cha 2024. Tikupitiriza ndi mbindikiro wathu, nthawi yosinkhasinkha za moyo wathu imene tikuti ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ndipo talowa tsiku la namba 5 la kusinkhasinkha kwathu. Sabata ino tikhala tikulingalira mawu a Uthenga Wabwino makamaka amene Ambuye Yesu atiyankhula msabata yoyamba pamene tamva pita ku chipululu kukayesedwa ndi mdierekezi uja ndi Satana uja. Tikawerenganso uthenga umenewu motambasula bwino mu uthenga wa koma tikawerenga pa Mateyo 4 ndime ya 1 kulekeza 11 tikumva kuti zitatha izi Mzimu Woyera adatsogolera Yesu kupita ku chipululu kuti Satana akamuyese. Pa masiku 14 Yesu adasala zakudya usana ndi usiku, ndipo pambuyo pake adamva njala. Tsono oyesa uja adamuwuza kuti ngati ndinu mwana wa Mulungu, lamulani miyala ili apayi kuti isanduke chakudya. Koma Yesu adati, Malembo akuti munthu sangakhale ndi moyo ndi chakudya chokha, koma ndi mawu onse olankhula Mulungu. Pambuyo pake Satana adatenga Yesu kupita naye ku Yerusalemu, mzinda wopatulika, nakamuyika pamwamba penipeni pa nyumba ya Mulungu. Adamuwuza kuti ngati ndinu mwana wa Mulungu mudziponye pansi, paja Malembo akuti Mulungu adzalamula angelo ake kuti akusamaleni. Iwo adzakunyamulani m'manja mwawo kuti mapazi anu angapweteke pa miyala. Koma Yesu adati, Malembo akutinso usawayese Ambuye Mulungu wako. Potsiriza Satana adatenga Yesu kupita naye pa phiri lalitali kwambiri, ndipo adamuonetsa maufumu onse apansi pano ndi ulemerero wake. Tsono adamuwuza kuti zonsezi ndidzakupatsani mukagwada pansi ndi kundipembedza. Apo Yesu adati, choka Satana, paja Malembo akuti uzipembedza Ambuye Mulungu wako ndipo uzatumikira iwo okha. Pamenepo Satana adansiya, angelo nkubwera nkudzamtumikira Yesuyo. Mawu amphamvu kwambiri, tsiku la namba 5. Yesu atipelekera Tsiku la ulendo wathu wa ku Pasaka. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Akutikomera mtima kuti tilandire madalitso ake. Tilandira madalitso amenewa ngati ife tilole kulowa mchipululu. Ambuye wathu Yesu Khristu asanatibweretsere chipulumutso, asanatibweretsere kupambana, ena amati kugonjetsa, akuyesedwa kaye, akupita kaye ku chipululu kumene mdierekezi uja oyipa uja akuayesa mwa njira zosiyanasiyana. Kuyesedwa kwa Ambuye Yesu ndi kuyesedwa kwathu komwe. Komano the desert experience ikutiphunzitsa chani m'moyo mwathu? Nanga tichite chani kuti ifenso tiphatane, tiyende naye Ambuye Yesu, timperekeze mu desert experience yathu yomwe, kuti iye abwere nafe pafupi mu desert experience yathu yomwe? Poyamba tidziwe kuti mchipululu ndi malo abata komanso malo a undekha, titha kutero chichewa chake chophochola. The desert is a place of silence and solitude. Tikutanthauza chani? Tikamawerenga mwachitsanzo zolembalemba za Henry J.M. Newman m'buku lake The Way of the Heart, amatiuza kuti chipululu ndi chofunika pa moyo wathu. Anthu ambiri timakana chipululu mosadziwa kuti tikukana madalitso. Ngati tikufuna kukhala anthu amtendere, anthu amene zinthu zizayendera, anthu amene tiziphatana ndi Mulungu, tizilolera kulowa mu zipululu, titha kutero, za moyo wathu.
Nde Henry Nguyen amanena kuti silence is the home of the word. Ngati tikulowa mchipululu ndiye kuti tikulowa mu malo abata, ndipo malo abata mmene ndi mmene mmakhala mawu a Mulungu. Silence is the home of the word. Silence gives strength and fruitfulness to the word. We can even say that words are meant to disclose the mystery of silence from which they come. Very powerful abale. Akuti bata kusinkhasinkha kudekha nde nyumba ya mawu a Mulungu. Ndipo tikamati mawu a Mulungu, remember mawu adakhala munthu. Ndiye kuti tikukamba zonena kuti mubata ndi mmene timakumana ndi Mulungu. Sipokhapo ayi. Silence or solitude, kukhala pandekha, chifukwa ndi zinthu ziwiri zimene tikuyenera tikhale nazo mosamala kwambiri. Alipo anthu ena amakhala pamalo opanda phokoso, koma mkati mwawo muli phokoso la ndiweyani. Alipo anthu ena tithu omona ngati ali pa phokoso koma akuyanjana ndi Mulungu. We should combine the two, silence and solitude. So tikukamba unena kuti desert experience is the furnace of transformation. Ndi imene imatipangitsa ifeyo kuti tisinthe. Munthu amene akufuna kusintha mmoyo mwake, mwachitsanzo ndifuna ndisinthe ndiyambe kukonda, sabata atha timakamba zakusala, kupunguza, kuchita ntchito zachifundo, kupemphera mwakatiti. Munthu amene akuona kuti ine ndikulephera mu ngodya zimenezi, koma ndikufuna ndichite bwino. Yesu atipelekera. The starting point ndi kuphunzira kukhala ndi nthawi ya phe, kukhala ndi nthawi ya ndekha. Kupanga create an atmosphere yoti ndiyankhulane ndi Mulungu wanga. Remember tukambirana za pemphero timanena kuti prayer is an action that leads us to God. Ndi zimene timapanga kuti tifike pamaso pa Mulungu. Koma kuti tifike pamaso pa Mulungupo, we need solitude and silence. Ndipo tunena kuti silence ndiye nyumba ya Atate, ndiye nyumba ya Mulungu, ndiye nyumba imene imatipangitsa kuti ife tikumane ndi Yesu Kristo. So it is the furnace of transformation. Titha kutero kuti ndi ng'anjo imene imatiphika kuti tisinthike ndi kusintha. Akati furnace ndiye kuti ching'anjo chimene chikuyaka ndi moto ngati uja wasafule amatero m'malemba oyera. Koma ching'anjo chimenecho ndi chabwino tikalowamo chifukwa chimaphika zina mwa ife zimene zimatilepheretsa kuti tiyanjane ndi Mulungu. The desert imene Ambuye Yesu analowa moyo, it's a place of silence and solitude. Ndipo silence makes us pilgrims. Imatipangitsa kuti tikhale anthu apa ulendo. Tisayiwale kuti china chilichonse chimene timachita ndife alendo. Aja timayimba kuti Ambuye mumatikonda, tikunthokoza Ambuye. Nde timafika pena pasi pano ndife alendo, kwathu ndi kumwamba, tikunthokoza ni Mbuye. Peregrinatio esse tacere. Ndekuti pamene ndikhala chete, to be on a pilgrimage is to be silent. Kukhala pa ulendo ndi kukhala phe, ndi kukhala munthu womalingalira, ndi kukhala munthu womasinkhasinkha. Kukhala ndi nthawi yosinkhasinkha za moyo wako. Ndiye kukhala pa ulendopo, ndiye kuyamba kukonzekera kuti ndikulowera kuti, ndikuchokera kuti, nanga ndikupita kuti. Komanso pamene ndikhala phe, pamene ndipeza nthawi yomalingalira za moyo wanga, silence guards the fire within us. Mkatikati mwathumu muli moto wina wake umene chifukwa chakulubwalubwa timalephera kusunga, timalephera kusunga energy ina yake. Chifukwa choyankhula, chifukwa chosakhala ndi nthawi yosinkhasinkha, timalephera kukwaniritsa zina zake, timataya mphamvu zambiri. Ndi timataya mphamvu kuizo, mapeto ake timaupeza moyo kuti ndi wotopetsa, moyo ndonyasa, moyo sikupereka tanthauzo, moyo sitikukhutitsidwa nawo. Why? We haven't learned to guard the fire within us. Abale, pamene tikhala ndi nthawi yolowa mchipululu monga achitira Ambuye wathu Yesu Kristo, ikhaladi nthawi yabwino imene tilandire madalitso. Chifukwa kukhala chete monga tikunenera mchingerezi, silence teaches us to speak. Tikawerenga kalata ya Paulo ija yolembera mpingo wa kwa Korinto, kalata yoyamba, amanena kuti munthu amene amangoyankhula zobwetuka zosadziwa zimene akunena ali ngati chinganga chongolira. Chimodzimodzi tikawerenga kalata ya Yakobe mutu wa 3 ndime ya 1,
kumatsika m'musi akuti, abale anga, musachuluke ofuna kukhala aphunzitsi, chifukwa monga mudziwa aphunzitsi ife tidzaweruzidwa mouma koopsa ena onse. Paja tonsefe timalakwa pa zinthu zambiri. Ngati alipo amene salakwa pakulankhula, ndiye kuti ngwangwirodi ameneyo, mwakuti angathe kulamuliranso thupi lake lonse. Timayika kachitsulo mkamwa mwa kavalo kuti atimvere, ndipo tingathe kumongolera thupi lake lonse. Onaninso zombo, ngakhale nzazikulu kwambiri ndipo zimakankhidwa ndi mphepo yamphamvu, komabe tsigiro laling'onong'ono limene limongolera kulikonse kumene oyendetsa akufuna. Chimodzimodzinso lilime pamenepo ndi kachiwalo kakang'ono, komabe kamadzitama nkuchita zazikulu. Tangoganizani kukula kwake kwa nkhalango imene ingayatsidwe ndi kalawi kakang'ono kamoto. Tsonotu lilime limatentha ngati moto, chifukwa chokhala pakati pa ziwalo zathu. Limawanditsa zoyipa mthupi monse, limayipitsa khalidwe lonse la munthu, limayatsa moto wathu onse kuyambira pobadwa mpaka kufa, ndipo moto wake ngochokera ku jahena. Munthu angathe kuweta mtundu wina uliwonse wa nyama, wa mbalame zokwawa ndi za mnyanja, ndipo adaziwetapodi. Koma lilime palibe munthu amene angathe kuliweta, ndipo nloyipa. Lilime lomwelo ndi lilime lomwelo timayamika Ambuye amenenso ndi Atate, komanso ndi lilime lomwelo timatemberera anthu anzathu amene Mulungu adawalenga ofanafana nafe. Chimene akutanthauza apa, chimene tikufuna kukumbutsana, nchonena kuti Ambuye Yesu asanayambe ntchito yawo, Ambuye Yesu pamene amafuna kukakwaniritsa cholinga cha Atate, akulowa mchipululu, ndipo mchipululu mmenemu akuphunzira kukhala chete. Tikunena kuti the desert is a place of silence and solitude. Inu ndine sitingakhale ndi mwayi ngati Ambuye Yesu kapena ngati mamonksi oyambirira opita kumapiri kukakhala kwatokha, kusiya ntchito zathu, kusiya mabanja athu, kusiya dziko lathu. Ayi, komano tikuyenera kukhala nayo nthawi mu nyengo ino ya Lenti, nyengo imene izitipangitsa kuti talowa mchipululu chathu. Kwa ife amene tili nkuthekera, titha kupita m'nyumba zathu zimene mpingo udakonza zoti titha kukachitako mapemphero apadera. Tili ndi Nyungwe cha ku Blantyre uko, tili ndi Bethany kunsamba uko, tili ndi Mount Carmel tikamalowera ku Kasungu uko, tili ndi malo ambirimbiri amene tingapite kukasinkhasinkha za moyo wathu. Titha kulowa ngakhale chipululu m'munda mwathu kumene, ngakhale mulumu mwathu kumene, titseka chitseko mujamanenera Ambuye Yesu. Cholinga ndi chonena kuti tilowe mchipululu mmene tikaphunzire kukumana ndi Mulungu wathu. Chachiwiri, malo achipululu amenewa, Ambuye Yesu pamene akutipatsa the desert experience, akutikumbutsa kuti ndi malo a encounter, ndi malo amene timakumanamo ndi zinthu ziwiri. Muchipululu timakumanamo ndi Mulungu, komanso mchipululu timakumanamo ndi Satana. The choice is ours. Kuti tikakumana ndi Mulungu timapanga react motani, tikakumana ndi Satana timapanga react motani. Komano choti tidziwe nchonena kuti zinthu zazikulu mmoyo mwathu zimayambira mchipululu. Great things in this world have their beginnings in the desert. Mwakumbukira Jacoboja atachimwa, ataba madalitso m'bale wake, nathawa napita kutali kumene adakhala nthawi ndi kupita idakwana nthawi mujati manenera sabata yatha kuti adatsogoza zonse, adatsogoza chuma chake, ana ake, azinzake, china chilichonse, kenako adatsala yekha. Atatsala yekha ndi Mulungu, ndi pamene akuti munthu wina adalimbana naye usiku onse. Kenako ndi pamene amafunsa, iwe dzina lako ndiwe ndani? Ndine Jacobo. Ayi, kuyambira lero dzakhala Israeli. Kenako adalimbana naye mpaka kunchola nyung'unyu kuti ayambenso mwatsopano. Akumusintha dzina chifukwa kuti anali ndi nthawi ya yekha. Great things, brothers and sisters, have their beginning in the desert. Amayi Maria atalimbana ndi njeroja, osati kulimbana pese, koma atayankhulana, atachezerana ndi njeroja. Kumapeto kwa zonse adatsala okhaokha pamene njeroja adanena kuti, pamene amayi Maria adanena kuti zindichitikire monga mwanenera. Kenako amayi Maria adayamba kusinkhasinkha, pondering kuti mawu amenewa ndi otani. Tikumbukira bwino nkhani ya David kuti pamene adapita kuti akadzodze Samueli,
ana ayeze amati akapeza chiphona ichi akapeza chiphona ichi akapeza yooneka bwino, koma kanalipo kena kamene kanali kwako kakodyetsa ng'ombe ku desert. Anati ameneyo ndi amene akwere. Pano tikamba kuti panalibenso ufumu pakati pa Israeli yayikulu ngati David, koma tikuona kuti chiyambi chake chinali mu desert, chidambi chake chinali kwa yekha ku chipululu. Paulo bwanji atapangapanga zonse idakwana nthawi yoti alowe mchipululu cha moyo wake panjira ya ku Damasiko paja, akuti ataona kuwala kodabwitsa ngakhale anali ndi azinzake samatha kuzindikira chimene chikuchitika, koma Paulo adazindikira kuti akuyankhulayo ndi Mulungu. Ndinuyo ana Ambuye, ndine Ambuye amene ukumuzunza. Great things have their beginnings in the desert. Inu ndine ngati tikufuna zinthu zitichitikire mwaubwino mchaka chino cha 2024, tisangodikira nyengo ino ya Lent yokha. Let us have our own experiences of the desert, because ndi mmene momene tikumane ndi struggle yathu, ndi mmene momene tikumane ndi Mulungu wathu, ndi mmene momene tikumane ndi kusintha kwathu. Matu pokamba izi kuti muchipululu chimenechi timakumanamo ndi Satana komanso ndi Mulungu, tisaganize kuti yayi poti basi ndikupemphera ndikumana naye Mulungu yomofewerapo. Ayi, muli struggle tanena kale. Muli nkhondo ndithu mchipululu mmene, koma ndi nkhondo imene timafika kuti tipambana. Mukumbukira tikafika pa Salimo 22, Ambuye Yesu ali mchipululu cha moyo wawo, poti moyo wawo wonse udasanduka chipululu, adafika pena poona ngati Mulungu wathawa. Mulungu wanga mwandisiranji. Ifenso mchipululu ichi pamene tikudzipereka, pamene tikudzikhuthula, tifika pena tona ngati the Lord is not with us, the Lord is not journeying with us. Osataya mtima, tipitirize kumkhulupirira, tipitirize kukhala naye. Kumapeto kwa nkhondo zikuluzikulu kumakhalanso chimwemwe chachikulu. Tilolere kulowa mchipululu chimenechi, chipululu chimene chisinthe moyo wathu. Abale ndi alongo, tipemphererane tsiku la lero limene ndi tsiku lathu la namba 5, tatsala ndi masiku 35. Muona kuti ulendotu wapita kale uwu. Tipemphererane kuti chani? Kuti Mulungu atitsogolere, atigwire mkono, kuti tipeze nthawi msabatayi, tipeze nthawi tsiku la lero, to find that deeper silence in the world in which we live. N'chifukwa chake potilangiza Mfumu Solomon tikawerenga buku la Luntha 18 ndime 14 kulekeza 15, amati pamene zinthu zonse zinali chete ndipo usiku utafika pakati pake, mawu amphamvu adalumpha kuchokera kumwamba, umpando wachifumu udzagwa m'dziko lotembereredwa ngati wankhondo opanda chisoni. Mawu amphamvu oti talingalire usiku uno. Pamene zinthu zonse zinali chete ndi pamene mawu achauta adagwa pa dziko. Pamene zinthu zikhala chete m'moyo mwathu, pamene ndikhala chete m'moyo mwanga, ndi pamene liwu la chauta limayankhula ndi kundionetsa direction. Abale ndi alongo, tikhale ndi nthawi ya desert experience. Mawa tsiku la 6 tipitiriza kukambirana kuti titani kuti desert experience imeneyi ibereke zipatso m'moyo mwathu. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndikukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireniso abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino. Ufewe tsenza mbizako.